Parey plizyer laspe lavi, lemonn sportif pa'n ganny eparnye avek bann lenpak pandemi COVID-19. Ozordi dan nou dernyen seri progranm En an COVID-19, nou vwar en pti pe lafason ki sa pandemi in annan lefe lo lemonn sportif. Apre premye lockdown kot bann levennman sportif ti bezwen arete e pli tar repran me san spektater, bann sportmen Sesel ti vwar zot pour en dezyenm fwa bezwen aret zot sport pli boner sa lannen. Parmi bann pli ganny afekte ti le de meyer atlet pour lannen 2019, Rodney Govinden e Felicity Passon, ki ti'n kalifye pour Olenpik 2020 an Zapon. Pour le moman, mon pe train pour Olenpik. I mean, fodre espere i arive, selman, yeah, mon pe train, konmsi i pe pran plas an Zilyet. Selman apard sa, mon pa tro konnen kan mon pe al compete ankor. Nou pe esey rod bann konpetisyon dan rezyon, selman i vreman difisil, napa bokou opsyon. Selman, yeah, fodre espere mon war keksoz, en konpetisyon petet Lerop. Selman wi, mon pa konnen. Premye Zwe Olenpik sa, ki mannyer ou pe al get sa zwe? I mean, mon vreman eksite, selman mon konnen i pa pour sa Olenpik ki lezot atlet in deza ale. Selman kanmenm, si i arive, si mon kapab ale, mon vreman apresye sa moman laba. Be pou annan en ta restriksyon, mon konnen nou pou bezwen quarantine avan nou ale, e ki mannyer nou pou ariv laba, mon pa konnen, selman mon konnen zot pe koz lo bann chartered flights. Selman, yeah, i pou vreman diferan avek COVID. I mean, tou keksoz la pe sanze, it's a new normal. But yeah, mon eksite kanmenm. Mon war ou tousel dan pool villa, mon kapab dir, ou pti progranm ek ou byen detaye. I pa fatig ou sa dan li menm, konman en atlet, ou napa en coach e tou sa? Wi, i vreman difisil. Selman mon kontan e mon vreman apresye ki mon kapab train. I mean, mon konnen i annan lezot nazer ki zot, I mean, they wish they were swimming too. Selman, yeah, i difisil, mon santi mon vreman izole. Napa en dimoun la ek mwan pour esey ed mwan, pour siport mwan, pour donn mwan sa motivasyon. E i annan zour ki mon vin isi, mon war mon pe lager ek mon lespri pour mon konmsi antre dan sa delo. Selman wi, yeah, I mean, mon annan en ta disiplin, mon vreman determinen, mon konnen ki mon bezwen fer pour mon achieve mon bann goals e ki mon bezwen fer pour mon ariv sa distans ki mon le arive dan naze. So I just get on with it. Selman wi, vreman, i pa fasil, sirtou mantalman. Ou konman meyer atlet ki pe ganny sa tit, apre, ou kapab dir en fiy ki'n enspir bokou, en pti swe e lankourazman, petet, ki ti a ou swe pour bann madanm Seselwa? Well, pour tou bann fiy, madanm, an zeneral, mon le remind zot ki zot annan en rol vreman enportan dan lasosyete. E zot tou zot spesyal e mon le remind zot pour reste for, menm dan bann difikilte, sirtou la avek COVID, be annan kouraz e annan konfyans dan zot lekor, and anything is possible. Sa COVID, konman en atlet, in tap ou en pe? Well, definitivman, akoz ou konnen nou bezwen train. So, letan ou met restriksyon, kot ou pa kapab al dan delo, ou pa kapab al dan gym, i definitivman i poz en pe problenm. Me selman mon esey adapte, e mon krwar mon kontinyen bann training ater, mon annan kominikasyon avek mon coach fitness ki preski toulezour i fer vreman bann progranm. Selman lo kote mon kontinyen. E selman a longer ditan, annan en tap ou akoz en pe sikolozikman, ou konnen, ou dir, ou'n train tou sa letan, me selman prezan ou pa pe war sa rezilta ki ou ti a anvi. Me selman mon pe esey keep up pour reste motive pour sa zwe. Well, telman pe al en pe dousman, sirtou akoz mon fek repran bann lantrennman lo delo, avek bann restriksyon ki'n ganny tire. Nou kapab rekonmans resume en pe bann training lo delo. So, sa in en pe tard mwan akoz i en pe letan depi ler mon pa ankor train en pe lo delo. Me selman mon keep up avek mon bann training, physical fitness. So, sa mon ti pe fer preski trwa, kat, senk fwa par semenn. So, mon keep up lo kote, me selman lo kote sailing fitness, sa mon pou konmans repran la, e dousman, dousman, mon pou konmans increase mon entansite lo delo, pour ki mon kapab annan en bon sailing fitness. Mon osi pe balans en pe mon travay osi, mon pe still travay full time. E mon pe balans travay, training, e osi lafanmir. So, i en keksoz ki mon pran li zour par zour, mon plan, sey plan mon semenn, pour mon gete kantite letan mon annan, mon sey balans mon letan ant travay avek mon training. E, me selman mon pe seye pour at least kapab fer at least trwa, kat training sesyon lo delo. E apre mon keep avek mon bann training, physical fitness, preski trwa, kat fwa par semenn. E si mon kapab gard sa routine, e mon fortine ganny mon frer ki la, ki kapab ede pous mwan, mon sey make the best of sa sitiasyon. E selman i vre ki si ou ti pou train en training camp enternasyonal, ou letan ti pou devote 100% avek sa training. So, la i vreman difisil akoz ou bezwen balanse, balans keksoz. Me selman nou'n fini deza fer en plan training, me selman avek tou sa lensertitid ki annan lo kote finansman, i en pe still ankor pending lo si vreman i pou annan at least en konponan training camp aletranze. Mon pa war ou avek okenn lantrener, i normal sa? Wi, mon pe train sa en lantrener lokal depi en bon pe lannen. So, eksepte letan mon pe annan bann training camp aletranze, kot la mon annan en coach, kot sa konpanni ki mon pe train avek. Me selman lo kote lokal, mon pe train lo mwan menm. Avan la, lontan mon ti annan asistans Alan Julie. Me selman pour le moman, mon pe train lo mwan menm. Me selman mon'n build up ase en pe leksperyans pandan tou sa lannen. Mon konnen bann areas kot mon en pe pli feb e kote mon konnen mon bezwen improve. Konmansman lannen pase, mon ti pe konmans, konmsi bann training mon ti pe fer, konmsi mon ti pe set konmsi sa goal ki mon ti set, mon ti pe aim pour mon achieve li. Me selman avek bann kondisyon la, an se moman la, kot menm training i pe vin difisil. I pou en pe difisil pour mon meet sa target, me selman mon pe al all out pour mon donn mon best. E sey mon mye ki mon kapab. E a lafen di zour, once games i fini, mon konnen mon donn sa ki mon kapab donnen. Yeah. Get ready, ready. Pour Mastura Shaffer, apre resevwar son trwazyenm dan lannen pase, i ti byensir swete ki sa lannen ti ava enn kot i ti kapab ganny bokou konpetisyon sa kategori. Me byensir sa pa'n realize avek sa pandemi. Me pour sa karateka ki osi ansanm avek son msye, Master James Faure, zot enstrikter lekol Northern Tang Soo Do, zot in plito kontinyen avek bann sesyon lantrennman kot lakour. Mastura e James i dir ki zot in sezi sa sitiasyon pour zot fer lantrennman an fanmir e konsantre bokou lo bann sesyon lantrennman fizik. Ordinerman nou bezwen vwayaze pour nou al dan nou bann pei rezyon, pour nou kapab fer nou grading sentir nwar. Letan nou ti'n ganny enformen pour dir tousala ti'n ganny cancel, mon ti santi mwan en pti pe dezapwente. Me selman mon pa'n bes lebra. Mon'n kontinyen train dan lakour avek Master James, mon'n kontinyen fer legzersis, mon'n kontinyen fer nou karate. E apre de trwa mwan, avek bokou diskisyon ki'n pase avek nou lasosyasyon, World Tang Soo Do Association, zot in deside pour dir training i bezwen kontinyen. E se a se moman ki zot ti pe ankouraz tou bann lekol partou dan lemonn pour fer sa bann laklas online atraver Zoom. Nou ti seye nou osi, akoz nou ti oule ki bann marmay i kapab kontinyen fer zot training, anmenmtan lekol i kapab kontinyen reste debout. Koumsa, apre letan keksoz i retourn normal, nou pa war nou pe rekonmans from zero. Me selman malerezman, i pa'n pa'n sorti parey nou ti ava'n voudre, i ti en pe challenging. Nou'n persevere ziska dan bann mwan Zen koumsa. Apre nou'n bezwen arete, nou ti pe espere pour nou konmanse an Out. Pour mwan, mon'n kontinyen ziska ler nou'n ganny nouvel avek headquarters pour dir bann grading Saint Noir pou kontinyen, me selman pou fer online, me selman ou pou bezwen bann masters dan rezyon ki la pour zot kapab fer sir pour dir ou pe fer ou grading parey i demande. So, pour mwan, malgre apre ki mon'n fer mon grading, mon pa'n kapab al bann konpetisyon parey mon ti ava'n anvizaze, oubyen petet mon pa'n kapab train dan laklas parey mon ti ava'n kontan. Mon pa'n vwar li vreman annan en lenpak lo mwan, akoz mon pa'n aret train ditou. Mon'n kontinyen kanmenm dan lakour, akoz letan ou ariv en serten nivo, sirtou en sentir nwar, menm en sentir ase o dan okenn sport, sirtou martial arts, mon krwar i en disiplin, i en responsabilite pour, sirtou si ou en enstrikter, pour mentenir ou training, mentenir ou lekor lo en serten nivo fizik, pour ki letan ou devan ou bann etidyan, ou annan pour ou donnen, ou kapab motiv zot, ou kapab ankouraz zot. Si ou les ou lekor tonbe, ou bes lebra, letan ou pou vin devan zot, zot osi zot pou parey. Ou bezwen annan sa lenerzi, sa mouvman. So, i ou responsabilite konman en sentir nwar pour ou kontinyelman train, pour ou annan sa determinasyon, pour ou annan perseverans. So, nou'n kontinyen dan sa menm laliny e ziska prezan nou ankor pe fer li. So, nou bezwen adapte. Zot santi zot in ganny sipor petet avek bann responsab sport Sesel, bann ki petet lorganizasyon karate an zeneral? Anfen, mon krwar tou dimoun dan son prop fason i pe fer fas avek sa difikilte e i pe esey cope avek. Nou menm, nou personnelman, nou pa'n al kot personn pour nou demann okenn led, akoz nou realize pour dir i pou en pti pe difisil. An plis ki sa, malgre nou annan kontak avek federasyon, i annan bann email, atraver email, i annan enn de meeting osi ki'n ganny organize, me selman pa parey avan. Me selman i annan sa bann kominikasyon ki pe ale, me selman nou menm nou, nou pa'n al demann okenn led dan okenn fason, nou'n fer lo nou menm. Nou santi ki nou lasosyasyon in apros nou, in demann nou, parey tou bann lezot lekol, pour nou seye, e nou'n seye, me nou'n osi raporte konmkwa nou'n annan serten difikilte ki nou, nou'n fer fas avek lo nou nivo, lo kote Sesel, menm avek nou regional director, akoz nou meet avek nou regional director, like, tou le mwan, tou le mwan i annan bann meeting avek bann instructors dan bann diferan pei dan rezyon. Apre osi, i annan bann training ki pe fer avek nou lasosyasyon par bann diferan enstrikter, par egzanp, pour bann masters, ensidswit, online. E otan ki nou kapab, nou sey zwenn. Byensir, i annan en kou ki ou bezwen peye, be selman dan lavi, si ou pa fer en pti sakrifis osi, ou pa pou avans devan. Sa mwan la, Mars, apre ki nou'n kontinyelman swiv bann mezir mannyer pe ale, Master James in deside ki in ler pour bann senior instructors, bann ki pran laklas, ki train bann marmay, pour rekonmans fer zot training. So, apartir la, konmansman Mars, nou'n konmans sa laklas avek nou bann senior instructors. So, ki zot kapab osi rekonmans met zot lekor anform, rekonmans pas lo zot bann teknik. Ziska prezan, nou pa ankor train ditou, konmsi avek nou bann etidyan. Nou realize pour dir letan moman pou vini pour nou rekonmanse, i pa pou parey i ti ete avan. Akoz sa i en keksoz ki nou'n realize from premye lockdown ki ti annan. E avek bann kominikasyon ki nou pe annan avek bann lezot lekol partou dan lemonn antye, zot osi zot pe fer fas avek menm sitiasyon. I malere, me selman i larealite. And i annan bokou paran ki souvandfwa i an kontak avek nou, pe demann nou kan nou pou konmanse, oubyen nou pe demann zot ki mannyer zot zanfan i ete, sirtou bann ki pli pti, akoz zot ki bezwen sa sipor en pti pe plis. Nou'n pare, nou'n deza fer li avan, bezwen konmans from zero. So, si fodre nou rekonmanse, nou ava rekonmanse, and dousman, dousman, nou ava arive. Dan lavi, pou annan konplikasyon toultan. Me selman, ki mannyer ou deal avek sa konplikasyon, ou give up oubyen ou pou kontinyen. So, si sa dimoun dan latet i for, i annan en bon lekip deryer li, mon krwar nou pou kapab convince bann lezot pti marmay, bann lezot etidyan pour kontinyen, akoz karate i parey en savwar, fason viv konmsi. Be si ou pe mazin koma, then ou pa pou aret viv, ou anvi kontinyen viv. So, karate is healthy, it's the way of life. Konman en zwer, i pa'n vreman afekte mwan dan ki fason. Zis mon mank pour compete ek lekip, kont lezot lekip. Selman lo mwan menm, akoz mon ti fek sorti dan injury, mon ti pe train lo mwan menm. So, in zis along the line, mon zis kontinyen menm zafer, mon kontinyen train lo mwan menm. Mon tousel dan letan. Zis mon mank konpetisyon avek team, mank bann zwer, e mank partisip dan lig. Ti en lobzektif lekip ki nou ti anvi ganny lakoup lig, ki sa in, nou bezwen met lo hold pour next season, si posibilite i arive. En pti pe diferan training ek lekip, apre training endividyel. So training in definitivman lentansite en pti pe pli o ler ou tousel. E lafatig i antre plis. Apard sa, i pa'n vreman deranz mwan ki mannyer. Mon krwar bann zwer menm, zot menm, i devret pran sa, annan motivasyon pour pous zot lekor. Konman akoz toultan mon dir, ou pa kapab toultan esper en dimoun pour siport ou, pour motiv ou, oubyen se lo menm, apre si i vini, i vini, si i pa vini, ou konnen ou annan labaz kot ou motiv ou lekor pour pous devan. Wi, lakademi li menm li, mon kapab dir lakademi, wi, in ganny afekte en pe. Akoz bann manrmay, tanzantan zot pe text mwan, coach, kan nou konmans training, coach, kan nou konmans training, mon ankor pe esper restriksyon ganny leve, lotorite dir nou, donn nou go ahead pour kan konmanse. Bann manrmay i mank training, i mank training de, trwa fwa par semenn. Sa in afekte nou en kantite. E mwan osi mon anvi konmanse byento retrain bann manrmay, akoz mon konnen i en pe difisil, ler ou en adilt ou kapab train lo ou menm, me ler ou en manrmay pour fasilite bouze, sorti kot ou pour al lo en laplenn pour al train, i diferan. E sa, lakademi nou pe esey travay en pe ziska ler, met progranm pare ziska ler lotorite i donn nou go ahead pour konmanse. Pour bann sport lekip parey foutbol e volleyball ki ti parmi bann sport ki anmenn bokou spektater, la zot ti vwar zot pe repran sezon devan en stad vid, swivan nouvo lord ki dezorme sport pou san spektater. Ta lannen pase, letan ki keksoz ti'n preski dir retourn normal anba bann nouvo regilasyon, dousman dousman, diferan disiplin sportif ti repran. Spektater pou aprezan kapab al regard match foutbol, me sa i byensir anba bann nouvo regilasyon Departman Lasante. Sa ti lanons fer par Sef Egzekitif NSC, Msye Jean Larue, pandan en konferans lapres ozordi avek medya. Parey zot konnen, avek sa sitiasyon COVID-19, e nou'n fer sport san spektater, e toutolon bann dimoun pe demann nou, nou bann kominote sportif, zot pe anvi ki sport i konmanse avek spektater. E natirelman, nou, nou travay tre pre, National Sport Council travay tre pre avek Minister Lasante pour fer sir pour dir tou bann mezir neseser i ganny met an plas. E zot pou'n remarke pour dir i annan enn de sport ki'n deza fer aktivite, me selman pa'n anmenn gran spektater, enn de dimoun in vini. Par egzanp, tenis, pa tro lontan pase. Me la, avek Federasyon Foutbol, nou'n prepare pour nou annan sa President's, konpetisyon Prezidan, ouvertir sezon, e fer sir ki tou bann mezir i met an plas. Nou pou annan spektater ki pou ganny aksepte pour vin match Sanmdi. Me i pou annan en kantite limite. Limite parski nou bezwen fer bann social distancing ki enportan. So, ler nou dir limite, dan bann stand, main stand, ki sak kote i pran 700 dimoun, nou pou pran 334 dan sak kote. Savedir 334 dan en kote, 334 dan lot kote, e pou annan social distancing, parey nou'n tande, nou'n fini mark stadium, nou'n fini mark bann seat, E nou annan en plan bann seats ki ler nou pou vann tiket, sa bann dimoun pou ganny en nimero lo zot tiket pour zot al asiz dan sa bann nimero ki ganny allocate dan stad. Pour lot kote ki vir dan delo sale, nou annan 461 plas ki nou'n rezerve pour ankor pour nou kapab fer social distancing. Nou ava rapel ki apre bann lenkyetid pandemi COVID-19 pli boner sa lannen, federasyon ti pran desizyon pour aret tou match foutbol e ti repran an Zen, me san spektater. Me Msye Larue ti dir ki avek bann sport ki pe deza rekomanse, i enportan pour komans reentrodwir spektater kot bann veni sportif. Sanmdi, si nou kapab servi sa term konmsi en batenm dife. Nou pou ganny teste, e se pour sa rezon nou pou dir avek piblik sa ki zot fer Sanmdi, pour nou ganny sa tik konmsi la. I pou enportan ki piblik i konport zot byen, ekstrememan byen, en fason ki lezot sport osi, letan zot pou demande, menm prosedir, menm egzizans i ganny pran. Malerezman, sa ti pou tonm dan delo ankor enn fwa, apre lanons pli boner sa lannen ki de nouvo bann aktivite sportif pa pou kapab repran. Sirman defi e dezapwentman pour nou bann sportmen Seselwa. Me toudmenm, bokou i gard lespwar e antretan kontinyen kit zot lekor fizik e osi mantalman fit, ki ler tou i repran zot ava kapab anmas kot zot ti'n kite. Sa ti nou dernyen progranm dan sa seri en an COVID-19. Zwenn nou lekip Dimans swar pour en forum lo sa size. Mersi pour ou ki'n swiv.